...dipare... ...no, cento di...sì! ...c'è il senso un grigio di barri... ...in bolline...facile e perfetto! ...facce... ...da 100 in su secondo me, quindi... ...poi...sessante... ...c'è troppo da l'intero... ...si tira come la vista... ...faccia! ...faccia! ...e lo fermi, c'è lì! ...non sto fermi per il basso... ...dipare qua su, perchè ti dà noia, eh! ...la pelota! ...alte di pinocchia... ...finevano in basso, eh! ...le rocchi, quando fanno con le cose... ...controlla qui che se le fanno queste! ...spinghi, sto moderato! ...faccia! ...faccia!